Meusti teungku imum model meunoe, droeneuh. Manggeudang kan mantap di teungku imum keunong bajée jas lom kan, keunong surban, meukeunong bak geuneuk seumayang taraweh meunoe geuhayôn jaroe lé phon. Di teungku imum pi lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom geudeh. Usalli, usalli, usalli sunatat tarawihi rak'ataini adaan imam lillah. Allah, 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 Allahu Akbar. Fatihah model meuhayôn. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Meusti model nyang keu imum waladdallin. Nyan abéh seumayang, itanyong lé aneuk muda likot. Keu imum, padum taraweh malam nyoe? Beutôi keu imum, 20 lagée biasa. Itanyong lé aneuk muda likot, neuweuek keu imum, ha, baik. Ikheun lé aneuk muda lom, singoh tasambong keu imum cocok uroe leuho. Itanyoe kan meumunoe imum baru kan, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, geupiôh tiga. Waladdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahadun, Allahus samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum. Nyan baru mantap bak ureuëng, kan? Tadeungoe di likot na ureuëng tanyong pane ureuëng. Beutôi, awak droe teuh. Pat beureukat. Hom, lhée blang bladeh, lhée bladeh blang. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat-nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan untuk geutanyoe tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang geutanyoe peumulia. Gurée geutanyoe sebagai pimpinan dayah nyoe beserta keluarga droeneuh nyan. Juga yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, walid geutanyoe dan meunan cit gurée-gurée nyang laén, abi, abiya, gurée-gurée nyang membantu pimpinan-pimpinan dayah, meunyoe bahasa geutanyoe gurée-gurée rangkang, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya yang mulia dan yang geutanyoe peumulia, Teungku Imum Gampông beserta imam dusunnya, yang terhormat dan yang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, unsur Muspika beserta seluruh jajarannya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng-ureuëng syik lôn tuan ban bandum, yang agam dan yang inong, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada Teungku protokol yang ka neuhei nan ulôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bahagia that gampông nyoe. Tanda gampông bahagia, bila lam gampông nyan na lhée boh teumpat, atau paleng kureueng na saboh teumpat, nyang teumpat nyan lam donya nyoe cahaya teumbus sampai tujoh lapis langit. Teumpat nyang cahaya teumbus u langét nyang na lam donya nyoe, nyang peurtama masjid. Masjid cahaya teumbus u langét. Al-masjidu baitullah. Masjid adalah rumoh Allah. Selain daripada Ka'bah, masjid juga rumoh Allah. Maka dikala kiamat dunia, watée kiamat singoh Ka'bah Baitullah geucok lé Allah neupinah. Sehingga watée ka lheueh kiamat, watée donya nyoe ka neuhamparkan keumbali lé Allah, neucok Ka'bah Baitullah neupeuduek bak sot lom iduek. Bak sot lom iduek Ka'bah. Neupeudeuh malaikat, neupeurintah Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Rupanya Ka'bah hana beurangkat. Watée Ka'bah hana beurangkat, neubeudôh malaikat neucok ranté, neuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe. Watée neuranté Ka'bah, neubahu Ka'bah. Aci neupeubeuet beuet teuk jeuet. Bahu beuet efek neupeubeuet. Tulông hana paih. Satu, lom bahu beuet keudeh. Neubeudôh malaikat neuranté Ka'bah. Geutarek Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Teunyata Ka'bah jangankan 1 meter, siteungoh meter han meugrak Ka'bah. Jangankan siteungoh meter, 1 inci Ka'bah tidak beranjak daripada tempatnya. Maka neubeudôh malaikat neutanyong bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon kah han ka beurangkat, pakon han beugerak 1 inci bak kadeueng?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, Lôn siinci han lôn meugrak bak lôn dong nyoe, terkeucuali ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn. Maka beudôh malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han meugrak 1 inci pun, ya Allah, sebelum ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di seukeulileng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di Masjidil Haram, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai lam tanoh hareuem beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin keu Ka'bah. Maka geubangketlah ureuëng-ureuëng nyang na di tanoh hareuem. Mandum bangket dan mumat bak rante nyang na bak Ka'bah. Beurangkatlah beusama Ka'bah dalam padang mahsyar. Maka ureuëng-ureuëng nyang beurangkat beusama Ka'bah, bahagialah mereka. Nyang keujeuet geutanyoe seubeunarnya, tajak u tanoh suci nyan dak jeuet ta-useuha, Teungku, beumeuninggai tanoh suci. Nyang bék tapoh droe. Beumeuninggai. Nyoe lagée nyoe leubeh mantap lom teungoh covid. Alah itam hai bi tamong. Adak meudeh cukup mantap, Teungku, beuramé-ramé di hinan beukeunong covid bak sagoe Ka'bah. Supaya singoh di akhirat dibantu lé Ka'bah. Hai mi meutuwah, bak sagoe Ka'bah nyan na batée sineuk. Nan batée nyan Hajar Aswad. Padahai batée nyan adalah Hajar Aswad, hajar batu, aswad hitam. Sebenarnya, waduh, puta lheueh mandum geude. Sebenarnya bernama Hajar Aswad kon batée hitam menurut dalam sejarah. Batée nyan putéh that-that. Batée nyang na dalam syurga. Geupeuduek lé Allah inan. Pakon jeuet keu hitam? Setiap manusia yang mencium Hajar Aswad, rupanya ipiep dosa geutanyoe. Takheun ipiep inoe? Jihirup. Jihirup dosa geutanyoe lé Hajar Aswad nyan. Maka seluruh manusia, dosa-dosa manusia itarek lé batée nyan, maka hitamlah batée nyan. Dosa ternyata hitam. Maka karena le that-that dosa manusia itarek lé batée nyan, maka jeuet keu hitam geuboh nan Hajar Aswad, batu hitam. Singoh di akhirat batée nyan geuboh lidah lé Allah, geuboh mata, dan bisa berbicara di akhirat. Singoh ipeugah lé batée nyan ureuëng-ureuëng nyang pernah com jih, iék saksi batée nyan. Nyan keulebihan batée Hajar Aswad. Nyang keujeuet ta-usahakan beutateumeung jak bak Ka'bah, beutateumeung com Hajar Aswad ngak gadôh dosa. Nyan, Hajar Aswad. Itanyoe kon Hajar Aswad takarat, Hajar Jahannam. Ya, nyang cukup gawat. Meunyoe meunan deungoe, yang pertama, Ka'bah bisa menyelamatkan manusia yang meninggai di tanoh hareuem. Peue lom nyang jeuet menyelamatkan manusia, termasuk masjid. Jadi masjid singoh di dalam blang padang mahsyar. Masjid ipreh ubena ureuëng bak titi Siratal Mustaqim. Geukheun lé malaikat masjid lewat. Iseuôt lé masjid, "Lôn han lôn lewat ilée, yoh galom ureuëng-ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyang bantu lôn, ureuëng nyang seuring iktikaf bak lôn, beurangkat beusama lôn." Maka imum-imum masjid jeuet keu supir singoh. Tukang mé masjid, beliau imam. Imam adalah pemimpin. Alheuh nyan soe lom, khatib. khatib-khatib masjid, imum syik masjid, bileue masjid, ureuëng nyang pernah bloe bola lampu keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe keramik keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe cét keu masjid, panitia-panitia masjid, ék mandum lam masjid barô ibeurangkat masjid. Na ureuëng geuseutôb masjid, masjid kadang ilée lôn sidroe teuk. Itanyong lé masjid, "Pat neuh? Droeneuh pat gampông?" Geuseuôt, "Lôn i sampéng masjid." Mah hantom deuh lagah. Na kujak-jak u masjid kujak toh ék. Rupanya WC gét i masjid, jak toh ék sagai u masjid. Rumoh i sampéng masjid, tapi hantom geujak u masjid. Maka hadirin yang berbahagia, masjid berangkat dan bisa menyelamatkan ureuëng-ureuëng nyang na di masjid. Maka masjid nyoe cahya teumbus u langét. Nyan, gampông nyang kana masjid ka gét ngu. Pakon gét? Asai kana masjid, malaikat geutreun. Maka geutanyoe jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun masjid nyan kosong daripada manusia. Pakon? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain yang kon manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông nyang na masjid ka gét, ka geutreun malaikat. Maka na bahasa ureuëng keupeue tapeugét masjid raya-raya that, han jeuet kheun keupeue tapeugét masjid. Nyang jeuet takheun keupeue tapeugét stadion raya-raya that. Masjid, maken kana masjid, kana malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin Islam. Maka dalam masjid na jin Islam. Keutandaan lam masjid na jin, teuta-eu na ureuëng teungoh geubaca khutubah, ipo yabah. Di ureuëng nyang deungoe teungeut meugroe-groe ro yabah. Geuseuôt lé ureuëng, "Teuma ék na teungku masjid, na jin lam masjid?" Hai. Jangankan jin dalam masjid, meumasjid jin pih na. Aci neupeubuet middle bacut jih. Middle bah buet. Satu, neupeubuet di middle, BO mantong. Jangankan jin dalam masjid, meumasjid jin pih na. Na tom deungoe masjid jin? Meunyoe na pernah neujak u Tanoh Suci, dikeue Masjidil Haram na masjid saboh masjid jin. Ha, jeuet neutanyong bak Bak Walid. Dikeue Masjidil Haram na masjid, masjid jin. Nyan di Arab. Kami uk saho ngon di Aceh. Di Arab, jin ipeugét masjid. Di Aceh, jin ipajoh péng masjid. Nyoe lawét nyoe corona, ya kan? Nyoe corona, bèk lé neujak keunoe na cuci tangan. Lôn tanyong bak droeneuh nyang di gampông nyoe, bèk lé nyoe nan gampông ka tuwoe lôn. Lambunot. Lambunot Paya. Di gampông Lambunot nyoe seulama ka sithon corona, dari Molot nyang ka sampai Molot nyoe, na ureuëng keunong corona? Hana, corona gohlom keunong, tapi péng corona ka lheueh ikoh. Pat ikoh péng corona? Bak dayah, bak meuseujid. Péng meuseujid, lôn tuan di gampông panitia meuseujid. Uroe nyan ibi péng, Teungku, nyan gohlom peusapeue gara-gara corona ka lheueh ikoh. Ka lheueh ikoh 30% lé. Padahai corona meukeunong tan, tapi péng corona ka lheueh ipajoh. Péng-péng bak dayah ka lheueh ipajoh deungon alasan, padahai corona bala. Cara pinah bala, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah ringan tulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Sebenarnya meunyoe bala beumeutamah le meuseudeukah. Adak meudeh péng keu meuseujid itamah gara-gara corona. Péng keu dayah itamah, ngak jiôh bala. Tapi ternyata icok péng meuseujid, icok péng dayah. Nyan hana gadôh-gadôh corona dukung 18 thon pina dah. Nyan, meunyoe meunan gampông nyang kana masjid ka gét. Nyan cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, teumpat nyang cahaya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik kepada aneuëk yatim, rumoh nyan cahaya teumbôs u langét. Nabi Muhammad sayang geuh keu ureuëng nyang sayang kepada aneuëk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang bantu aneuëk yatim na dalam syurga. Nabi tanyoe manyak kon yatim. Nyan, neukalon. Nabi sayang geuh keu aneuëk, ureuëng sayang keu aneuëk yatim. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbôs u langét. Walaupun rumoh nyan brôk that-that. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông lam Bunot nyoe, pasti na rumoh nyang na aneuëk yatim, nyo kan? Hana aneuëk yatim lam gampông nyoe? Na. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuëk nyang gohlom balek, berarti na aneuëk ya, nyan nyang beutôi rumoh nyang na aneuëk yatim. Tapi janda nyang jitinggai lé lakoe, lakoe mantong udeb, cre ngon lakoe gara-gara lakoe meukawen laén, ureuëng inong nyan janda cit. Tapi nyan iboh nan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbôs u langét. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyan cahya teumbôs u langét. Teuma uroe nyoe, beda that-that ngon Aceh jameun. Jameun sidroe ureuëng lam Bunot nyoe geubeudôh geujak u Medan. Lam Bunot, ontang lam Bunot. Lam Bunot. Sidroe ureuëng lam Bunot nyoe geujak u Medan. Watée trok u Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geujaweueb, "Lôn tuan dari lam Bunot." Hana iteupat. Meulawét nyoe mantong ilôn tuan meusi nyoe niwoe hana kutuho woe lé. Utam puta-puta lam gampông lôn kalon, pat tatuho. Tasutat bak Google, mumang Google. Tatuléh cot keueung, iteubiet cot mamèh. Ka? Maka jawaban jameun, "Bapak dari mana?" "Saya dari Aceh." Itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Di Aceh berapa banyak ustad?" Ustad ikheun meunyoe basa tanyoe, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban jameun pasti geujaweueb, "Sebanyak orang Aceh." Jadi ramé teungku di Aceh dum le ureuëng Aceh. Pakon? Ureuëng Aceh jameun mandum jeuet keu teungku. Maka sampai na istilah Teungku Aceh. Aceh Teungku, Meulayu Abang, Cina Toke, Kaphé Tuan. Aceh Teungku. Ubena ureuëng Aceh mandum teungku. Maka ureuëng Aceh jameun geutanyong bak aneuk miet, "Pane teungku woe?" "Ho teungku jak?" Sabab ureuëng Aceh jameun hana geuseumeubeuet Tuhfah, na geuseumeubeuet Mahli. Hana geuseumeubeuet Mahli, geuseumeubeuet Yannah. Hana geuseumeubeuet Yannah, geuseumeubeuet Bajuri. Hana geuseumeubeuet Bajuri, geuseumeubeuet Matan Takrib. Hana geuseumeubeuet Matan Takrib, geuseumeubeuet Kitab Lapan. Hana geuseumeubeuet Kitab Lapan, geuseumeubeuet Kifatul Ghulam. Hana geuseumeubeuet Kifatul Ghulam, geuseumeubeuet Bidayah. Han ék geuseumeubeuet Bidayah, rata rumoh geuseumeubeuet Masailai. Hana geuseumeubeuet Masailai, geuseumeubeuet Quran. Hana geuseumeubeuet Quran, paleng ubit ureuëng Aceh geuseumeubeuet aleh ba rumoh. Rata-rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Maka jameun, watée tajak u meuseujid, lheueh seumayang Maghrib di meuseujid na Samadiyah. Tajak u meulasah, aneuk miet muda meudalail khairat. Gabong ngon ureuëng-ureuëng tuha lom. Duek i meulasah ngon ureuëng tuha, ureuëng tuha saboh sagoe, aneuk muda saboh sagoe. Ureuëng tuha jameun. Watée ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Geutarek lé ureuëng tuha. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على المختار في القدم. ثم الصلاة على المختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Ureuëng tuha jameun. Khém watée nyan abéh doa, langsong ka beudôh cok ciriek, leng kupi, pajoh kuah tuhée, kan? Na teuingat mantong keu kuah tuhée? Di Banda Aceh hana payah tapeugah lôn kalon rata-rata rumoh lheueh pajoh khauri na kuah tuhée. Keupeue geuboh nan kuah tuhée? Nyang lheueh peugah kuah tuhée ka hana peue nan. Pakon geuboh nan kuah tuhée? Rupanya tuhée nyan tuha. Kuah nyang geupeugét lé ureuëng tuha. Maka tayue peugah bak aneuk gadih han paih. Bak aneuk gadih tayue peugah kuah tuhée jeuet keu kuah leumak. Iboh-boh labu dalam. Maka pajoh kuah tuhée nyan ban jameun, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan ka hana lé. Jameun rata keudè teutôp. Gohlom lheueh mugreb, gohlom lheueh seumayang hana buka keudè. Tapi teunyata uroe nyoe teungku di masjid limong droe ureuëng. Awak azan meunyan jah hana meu'oh saoh. Aci meunyoe keunong ureuëng azan lagée model Teungku Takdir bunoe nyang beuet azan, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Mamen eu tulông ati tiap malam, baik dah meutulông. Lagée nyan ureuëng azan galak di tajak seumayang. Tapi tanyoe kon, meunyoe nyan tadeungoe pulo lam gampông, yo teungku ureuëng azan. Hayya 'alas shalah. Ladôm nyang leubeh parah lom, lheueh su hana lagak, salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Boh lah hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ya ni. Uroe nyoe di masjid lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," ka seungab. Nyang aneh lom nan teukan. Teungoh mugreb keudè teuhah. Teungoh mugreb. Hai. Poh 5 seupôt, ci neubeudôh neujak bak bank. Boh BRI, boh BNI, boh Bank Aceh, ci neubeudôh neujak bak bank, na ibuka bank poh 5 seupôt? Hana. Di dalam bank nyan na ureuëng meukat keurupuk. Dalam bank na ureuëng meukat sampo. Hana. Peue ata soe dalam bank? Péng. Meutriliun péng di dalam, poh 5 seupôt ka itôb bank. Nyo kan? Aci neujak bak showroom moto, bak dealer moto. Padahai moto ratusan juta harga moto di dalam. Poh 5.30 na teuhah showroom moto? Hana. Moto di dalam hana teuhah. Bak dealer Honda na ibuka mantong 5.30? Hana. Padahai miliaran yum di dalam, tapi poh 6 seupôt ka itôb. Di gampông Lam Bunot, na keudè saboh sampo ngon keurupuk geumeukat, mugreb hana geutôb. Bèk neuyue tunyok toh keudè malèe geundeuk. Soe sombong geutanyoe nyang meukat sampo ngon meukat moto? Soe sombong geutanyoe nyang meukat keurupuk ngon péng lam teukeudè? Nyan keuh bahasa geutanyoe barokon, ka kaya sombong. Teunyata leubeh sombong geutanyoe nyang gasien ngon ureuëng kaya. Nyang imeukat méuh toko méuh poh 6 itôb, pakon geutanyoe nyang meukat keurupuk hana tôb-tôb teungoh iazan. Nyan, maka jameun Teungku Mangat keudè até rata rumoh. Rumoh siblah masjid Yasin, rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh na ureuëng seumeubeuet Juhama. Alé teubaré a. Alé yue baré i. Alé kiyueng baré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom Abu Wali. Rata rumoh. Na awak Jawa sidroe meukawen keunoe lam Bunot. Tapi awak Jawa nyang meukawen keunoe lam gampông tanyoe, Jawa-Jawa nyan lagée ureuëng tanyoe. Artinya, geuseumeubeuet cit. Nyan jameun. Gob ijak bak tanyoe, gob hormat tanyoe, kon tanyoe hormat gob. Hormat memang tahormat, tapi artinya geutanyoe kon tanyoe ikot gob, gob ikot geuta. Awak Jawa imeukawen keunoe lam Bunot, watée imeukawen ngon ureuëng lam Bunot, pasti watée duek linto pakaian-pakaian Aceh. Kaya? Bajée-bajée Aceh. Linto bajée Aceh. Dara barô bajée Aceh. Teunyata uroe nyoe mubalek, i lam Bunot watée peukawen ureuëng pakaian-pakaian Jawa. I tanyoe ka gaya gob, ka model bajée-bajée Perancis. Tanyoe seutôt gob. Adak meudeh kon gob seutôt tanyoe. Nyan tanyoe ureuëng Aceh hana meuprinsip. Padahai peue payah peumeurintah geutanyoe geutuléh pamflet beuraya bak peurbatasan Aceh saboh. Bila peureulée bak hinan di ulée lheueh geutipék saboh. Bila anda datang ke Aceh, berpakaianlah sebagaimana pakaian syariat Islam seperti orang Aceh. Bila peureulée bulek nyang keuneuk jak u Sabang Teungku, geupeugét pamflet beuraya. Bila peureulée tameukat ija teuleukom inan. Nyang inong-inong bulek inong wajéb sôk teuleukom jak u Sabang. Eunteuk geusôk teuleukom mandum bulek-bulek pakai teuleukom. Nyang agam tayue pakai tupi, pakai ija krông. Eunteuk jak u Sabang peureuséh lagée ureuëng keuneuk tawaf bak sagoe Ka'bah. Bangga teuh. Teuta-eu trok keudeh hom ka keunong ija teuleukom mandum bak binéh laôt ngon ija teuleukom peue burông peue manusia. Tapi uroe nyoe teubalek. Di bulèk ipreh ijak keunoe ngon siluweue puntông, tanyoe nyang preh ngon iluweue kolor. Leubeh parah ureuëng preh ngon ureuëng trok. Ya kan? Aneh bukan? Adak meudeh awak Inggréh jak u Aceh, ka awaknyan meurunoe basa Aceh. Tapi teunyata geutanyoe nyang gohlom tajak u Inggréh, tanyoe ka sibok ngon basa Inggréh. Ya kan? Ban trok awak Inggréh, "Oh, good morning, teacher," macam tu. "How are you, mister?" Adak meudeh kan awaknyan, "Assalamualaikum, mabuah." Ureuëng Aceh nyoe prinsip hana keu. Aci neukalon neuék moto awak Inggréh. Na talumpah u Inggréh? Hana. Awak Inggréh watée iduek lam moto peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh. "What is your name?" "Oh, my name Pulan." Bahasa Inggréh. Awak Cina meunyoe iék lam moto Cina mandum-mandum, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina. Fong sai tong hong si ta hong si fong seng, ting sa hong si tai. Sibok geude bahasa Cina. Awak Jawa iék lam moto peue bahasa ipeugah bah? Bahasa Jawa. Arek nandi mas wis keupetok nang kene, ojo lali, ojo ngap mampir kambi aku, aku wis nang kene saiki, iyo, iyo, mandum iyo. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Nyang aneh, ureuëng Aceh. Awak-awak lam bunot mandum. Lam moto. Keuneuk jak u Medan. Peugah haba ngon aneuk droe sendiri bahasa gob. Jangan ke situ nanti rot. Ayah, ayah, tolonglah ambil sinyak itu. Ambil sinyak itu. Aduh, nggak sanggup kita jilat. Aek tali nyan. I rumoh peugah haba ngon aneuk ka lé bahasa Aceh, tinggai lam bunot. Peugah ngon aneuk, "Jangan ke situ, jangan ke situ," dibilangin batat kali. Kutuot lé nek. "Sini, sini, sini, cucu nenek, jangan ke situ, nanti digigit cangguek apau." Awak lam bunot meukat HP, meukat pulsa. Inai peuniti, peuniti meukat pulsa. Ban tatamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaboh pulsa beu." "Yang berapa?" "Yang 20." "Nomornya berapa?" Tatanyong, "Kampungnya di mana?" "Lam bunot." Nggak bisa bahasa Aceh. Nggak tahu. Adak meuntang kira watée gam-gam uroe nyan tinggai di Ceukeue abéh. Lam guni pato lé gam. Buka peubuet ka keunan. Meunyoe meunan nunggu hana lé uroe nyoe payah that na ureuëng beuet. Hai mi meutuwah. Ci neu lôn peugah beu keu beuet nyoe sabab bak dayah. Tapi bak dayah tapeugah masalah beuet lom keu that gura nyoe. Lagée ureuëng meukat minyeuk ikeue galon. Sidroe ayah, sidroe ayah meuninggai. Watée takheun sidroe ayah keu na aneuk kan? Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah, nyang wajéb seumanoe nyan, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, wajéb peugafan, wajéb seumayang dan tanom bak soe wajéb? Bak aneuk kan? Meusi teukeudi aneuk hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan yah, hana iseumayang dan hana itanom yah, soe dosa? Aneuk. Padum ploh ribée thon payah iéh lam nuraka, gara-gara hana iseumanoe yah, hana ipeugafan yah, hana iseumayang keu yah dan hana itanom yah. Kôb raya desya aneuk nyan. Tapi teunyata uroe nyoe di gampông geutanyoe, pluek meuninggai ayah. Aneuk nyan soe jihôi tukang seumanoe ayah jih? Bak soe yue seumanoe? Bak teungku i. Lôn tanyong bak droeneuh, nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Yah jih, keupeue jihôi Teungku Imum? Seubeunarnya nyang wajéb ateueh jih. Icok wajéb ateueh jih, ijak lhat bak rueng Teungku Imum. Watée meuninggai ayah jih, ihôi Teungku Imum. Watée meuninggai ayah Teungku Imum, na geuhôi jih? Kita balek-balek teuk. Hana kan? Ayah Teungku Imum meuninggai, teutap geuseumanoe keudroe keu Teungku Imum, hana geuhôi jih. Tapi watée meuninggai ayah jih, ihôi Teungku Imum, iyue seumanoe bak Teungku Imum, iyue peugaphan bak Teungku Imum, iyue dong imum, iyue seumayang trok bak tanom buet tugaih Teungku Imum. Na gét akai Teungku Imum? Padum payah tabayeue keu Teungku Imum jasa Teungku Imum nyang lagée nyan. Ék cocok tajok péng 100 ribée keu Teungku Imum lam punggong ayah geutanyoe geulhuek geurah. Meunyoe tapeugah cit han cocok, tapi watée neujok pakon dimiyueb nyan kadang. Bak peugah ék cocok, han, padum cit neujok, 50. Hai aneuk, beutingat keu jasa Teungku Imum. Rayeuk that jasa Teungku Imum geutem seumanoe ayah kah. Kon yah keuh mantong watée maté geuseumanoe kah, kah watée maté Teungku Imum seumanoe. Na nek keuh, nek keuh geuseumanoe ban saboh rumoh, meunyoe nyang agam geuseumanoe lé Teungku Imum agam. Meunyoe meunan, meunyoe ramé agam lam rumoh kah, mandum akan geuseumanoe lé Teungku Imum. Beutingat keu jasa Teungku Imum. Meulai jinoe kon beutingat. Watée na gaji keuh. Watée kacok gaji, meunyoe na gaji keuh 3 juta, peue payah kacok péng 300 kameuseudeukah keu Teungku Imum. Kabloe ija krông siôn nyang gét kajok keu Teungku Imum hana musti beu uroe raya. Watée geujak Teungku Imum u keudè kabi ié aneuk meutuwah, beutingat keuh kah gobnyan seumanoe watée maté. Sigoe-goe watée na péng kabloe ija teuleukom siôn kajok keu peurumoh Teungku Imum. Brat buet jeuet keu Teungku Imum. Nyan, ka. Meunyoe meunan meuninggai ayah geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe nyang seumanoe Teungku Imum, wajéb bak aneuk, ya kan? Nan deungoe lé. Jinoe lôn tanyong tipeue teuk. Sidroe ayah na aneuk. Na sidroe ureuëng agam na peurumoh. Peurunoe peurumoh. Peurunoe cara seumayang. Peurunoe cara meusuci. Peurunoe cara manoe junub. Peurunoe manoe haid dan sebagainya, nifas wiladah. Bak soe wajéb? Bak lakoe. Ho lakoe? Lakoe eu. Peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara manoe junub, cara manoe haid, manoe nifas, cara seumayang, cara puasa. Peurunoe peurumoh wajéb ateueh lakoe. Lakoe na aneuk. Aneuk nyan bak soe wajéb peurunoe aneuk? Bak ayah. Ho ayah? Wajéb peurunoe aneuk lagée peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara seumayang, cara puasa, cara boh jakeuet, peurunoe cara trok bak cara jak u haji, wajéb ateueh ayah peurunoe aneuk. Seulama peurumoh ngon aneuk gohlom neupeurunoe, peue nyang neupeubuet desya sabe-sabe gohlom neupeurunoe aneuk ngon ma, ngon peurumoh. Neubeudôh neujak duek bak keudè malam neujak jieb espresso, desya neuh. Neuduek neujak meukat-meukat keudroe neuh neujak santai-santai, desya neuh. Pakon desya? Aneuk gohlom neupeurunoe, peurumoh gohlom neupeurunoe. Jangankan jaga, teungeut desya. Lam teungeut desya, pakon galom glah wajéb. Uroe nyoe Teungku, aneuëk hana neupeurunoe lé, peurumoh hana neupeurunoe lé. Neucok aneuëk, neucok peurumoh, neujok bak abi, neujok bak teungku geutanyoe, neuyue peurunoe bak geuhnyan, ka nyoe? Meunyoe meunan ka laba lakoe aneuëk. Laba ayah, pakon desya nyang na bak droeneuh ka geupinah lé gurée geutanyoe Teungku Mawardi. Gak that akai gobnyan. Brat gak akai geutem pinah desya gob lam gampông. Adak meudeh Teungku bak taduek-duek lam keudè kupi desya, teuh bak taéh desya. Tapi gara-gara na gurée geutanyoe inoe geujak buka dayah, ka gadôh desya geuta. Padum yum payah tabayeue keu gobnyan nyang geutanyoe kapré hana payah taéh lam nuraka. Ci pike. Nyang na ulée, nyang na ulée neupakée ulée nyan sigoe. Ci neuseumike padum yum payah tabayeue keu gurée geutanyoe nyang ka geutem pinah desya bak aneuëk geutanyoe ngon peurumoh geutanyoe. Padum. 1 juta sibuleuen ék cocok. Bak seuôt hana cocok, jok nyang hana. Meu 1 juta hana cocok tayue pinah desya nyang na bak geutanyoe, uroe nyoe ka mangat, ka jeuet tameukat bak keudè. Ka jeuet taéh watée malam teunang hana lé meudesya gara-gara na gurée geujak pinah desya geutanyoe, geutem seumeubeuet aneuëk ngon peurumoh geutanyoe. Padum payah tabayeue keu gurée. Bak tapeugah 1 juta hana cocok, tapi teunyata teutrok bak buleuen 20 ribée geulakée péng, lagée tareupah aneuëk jok bak babah bui. Adak meudeh beumuphom. Hana musti watée trok bak buleuen neubayeue péng. Asai na raseuki neujak lé neujok bak aneuëk-aneuëk, kajok keu teungku aneuëk meutuwah. Neupasoe lam amplop. Hana péng neujok peulaén. Neujok ija krong siôn. Aneuëk nyoe nyang na, bék ija krong mandum pih meutamong ija krong nyoe, hana tuho ba cit. Nyang na ija krong, nyang na péng neubloe ija krong, ija krong. Neumeuseudeukah keu gurée. Maka jameun mudah that seumeubeuet jameun ku. Ureuëng seumeubeuet jameun na wali murit 100 droe, aneuëk geuh dua droe, dua droe, berarti aneuëk murit 200. Wali murit 100, sabab na nyang dua boh aneuëk geuh lam kawan, na nyang lhée. 100 droe wali murit nyan macam peukeurjaan geuh. Na nyang ék u, na nyang jak u laôt, na nyang jak u blang, na nyang meukat, maka na nyang meutani. Sira ijak aneuëk miet teungku geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, gobnyan meutani bah lheueh geukoh padé lam blang. Ka lheueh geugiléng padé, geucok padé, geucok breueh biet." Geukheun bak aneuëk, "Kaba nyak keu teungku dua aré breueh biet." Nyang na breueh leukat geukheun kaba breueh leukat aneuëk dua aré. Nyang u tukang ék u geukheun nyang pat u tuha saboh ngon u muda kaba keudeh u balée. Nyang pula campli geukheun nyang pat campli 1 kilo kaba keu teungku. Nyang pula boh drin nyang pat boh drin dua boh kaba keu teungku. Maka rumoh teungku jameun lagée tajak u pajak. Tajak u dapu sang-sang ci ipajak la teuk inan ku. Punoh barang di dalam. Nyan ban jameun muphom. Uroe nyoe kon barang lam rumoh teungku ipabéh duek. Hai tamubuang ku. Alah teungku tanyoe agak that akai. Maka hadirin yang berbahagia, bahagia that droeneuh gampông nyoe, karena lam gampông nyoe na lhée boh teumpat, na masjid, na dayah, na rumoh aneuëk ya. Hai mi. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat aneuëk miet beuet, iza marra muta'allim, aneuëk miet beuet lewat, ala qaryah, lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeueb lé Allah 40 uroe, Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet, 40 uroe geupinah azeub, meunurot hadis nyan. 40 uroe geupeupré azeub ureuëng lam kubu, gara-gara lewat ureuëng, nan deungoe? Ureuëng beuet lewat 40 uroe pré azeub ureuëng lam kubu. Apalagi meunyoe kon lewat, ya lagée gampông tanyoe cit ka na dayah, cit keunoe jak. Pane lewat. Meunyoe meunan ureuëng lam kubu daerah nyoe Teungku, nyan pat cukôp jai kubu neukalon. Nyan bék neuduek di kubu neutreun. Hanjeuet duek meunan, hana adab. Ya, kadang di dalam nyan ureuëng nyan cit kubu-kubu jameun nyan. Ureuëng mulia nyan. Ha, ureuëng mulia nyang na lam kubu bék geutanyoe wateuh. Nyan. Nyan ureuëng-ureuëng lam kubu nyang tanyoe geupeugah cukôp le kubu-kubu nyoe, malah lam dayah. Nyan ureuëng lam kubu nyan, hana peue pi pré azeub ngu, total pré. Cukôp mangat geuudeb geuinoe. Gobnyan lam kubu Teungku nyan hana azeub gara-gara na ureuëng beuet. Masya Allah, nyan dalam kubu nyan meunyoe na jaringan wifi Teungku, main-main Facebook dan kiamat keudroe. Gara-gara na ureuëng beuet. Ya, meunan. Maka bahagia. Hai. Meunyoe na aneuëk teuh kan na neudeungoe-deungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata amaluh," kan? Bila maté aneuëk Adam puntông amalan keucuali lhée peukara. Nyang peurtama, teumasok di antaranya waladun salihun yad'u, aneuëk nyang saleh nyang meudoa, kan? Seubeunarnya aneuëk nyang saleh nyan hana meucéh meudoa, Teungku. Hana meucéh jak kheun Allahummaghfirli dzunubi keudeh. Gara-gara aneuëk na neujok bak beuet, ibeudôh iseumayang jamaah, ijak u meuseujid. Watée trok u meuseujid lheueh seumayang, teungku imum baca doa, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Iseuôt likot, "Amin." Nyan amin aneuëk ilikot nyan saban ngon ikheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ata teungku imum peugah bunoe. Itu teungku imum karena ramé kheun, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Allahummaghfir lana dzunubana, desya kamoe. Wa dzunuba abaina, desya ureuëng-ureuëng chik kamoe." Ya kan? Rupanya iseuôt lé aneuëk, "Amin." Amin aneuëk, saban ngon doa jih ilakée beuamphon desya ureuëng chik, hana payah ikheun. Alheuh nyan Teungku, saboh dirham, 1000 rupiah, meunyoe basa nyoe, 2000 rupiah tajok péng keu ureuëng beuet, lagée ka tameuseudeukah keupada fi sabilillah. Meunyoe meunan neujak cok aneuëk neujok keunoe bak dayah, ipajoh-pajoh bu, iéh-éh bak dayah, neujok seudeukah, neujok péng keu beuet, lagée neubantu prang fi sabilillah. Neucok ju aneuëk miet hana ibeuet dan keudeh inoe bak dayah, iéh-éh mantong jeuet. Ya. Teujak beuet tanyong, na péng ikah nyang hana cok 4-5 ribée, nyoe pajoh beulhée uroe beutép. Pajoh bék puah ju, tapi bék lewat, bék leubeh 5 ribée, lhée uroe ju. Iéh-éh aneuëk bak dayah itreun pahala keu ureuëng chik. Apalagi aneuëk tanyoe item jak beuet. Hai. Sineuk pahala beuet nyoe, nyoe peugah pahala beuet, ku panyang ceurita, han teuma peugah mulod, hana peue sabab mulod ka teulat. Seumayang 70 rakaat, seumayang sunat tiep malam, ék neuseumayang? Na ureuëng nyang sanggob 70 rakaat simalam inoe? Jangankan droeneuh ureuëng nyang deungoe, lôn nyang peugah hai. Hai lhab ya. Tanyoe jangankan 70 rakaat, seumayang taraweh nyang 20 rakaat, meunyoe teungku imum hana jeulaih, teungku hai tameubuet cit. Ya kan? Meusti teungku imum model meunoe, ék droeneuh. Manggeudang kan mantap di teungku imum keunong bajée jas lom kan, keunong surban, meukeunong bangeuneuek seumayang taraweh meunoe geuhayôn jaroe lé phon. Di teungku imum pi lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom keudeh. Usalli, usalli, usalli sunat tarawihi rakaataini adaan imam lillah. Allah, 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 Allah. Akbar. Fatihah model meuhayôn. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Meusti model nyang keu imum waladdallin. Nyan abéh seumayang, itanyong lé aneuk muda likot. Keu imum, padum traweh malam nyoe? Beutôi keu imum, 20 lagée biasa. Itu lé aneuk muda likot, neuweuek keu imum, ha, abéh. Ikheun lé aneuk muda lom, singoh tasambong keu imum cocok uroe lé-lé ho. Itanyoe kan meumunoe imum baru kan, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, geupiôh tiga. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Nyan baru mantap bak ureueng, kan? Tadeungoe di likot na ureueng tanyong pane ureueng. Beutôi, awak droe teuh. Pat beureukat. Hom, lhèe blang bladeh, lhèe bladeh blang. Meunyoe keu imum model meuhayôn 20 rakaat, han ék tamubuet, apalagi 70 rakaat. Tapi ternyata Allah sayang keu geutanyoe, dubna sayang Allah keu geutanyoe. Rupanya na nyang hana payah seumayang, meureumpok pahala lagée ureueng seumayang. Hana payah seumayang, meureumpok pahala lagée ureueng seumayang 70 rakaat. Peue teuma teungku tapeubuet? Nyang keu jak beuet. Ci teungku lop kitab Sirus Salikin. Ci neukalon bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, teumpat pengajian ilmu, hadir, troh keunan hana kitab. Hana kitab boleh jadi hana geubloe kitab, atau memang hana geuba kitab, tuwoe geuh. Hana geumat polpen, hana geumé buku. Ladôm na ureueng teungku hana jeuet kitab, geumé buku geutuléh. Tapi ternyata buku pih hana, geutuléh pih hana. Geuduek keudroe geuh. Nyan ureueng nyan, meunyoe basa geutanyoe tatamah sipeue teuk, le kitab hana geumé, buku hana geumé, geutuléh pih tan, tamah sipeue teuk, teungeut lom. Geuduek keudroe geuteungeut, meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Cit teungku lop kitab. Lagée seumayang 70 rakaat seumayang sunat, padahai geuduek sagai. Mudah that rupanya teungku. Nyang keujeuet droeneuh nyang na lam gampông nyoe, bék beu-o bak neujak bak beuet. Droeneuh ureueng inong hai mi, neujak aju neubloe kitab neuba. Hai teungku, lôn han jeuet keu kitab, hana payah beujeuet that, meunyo ka kheun gohlom teuntée jeuet pulom geutanyoe. Neumé aju kitab trok keunan neulop aju, hana kutu'oh teungku basa Arab. Neutanyong bak gob. Tanyong bak ureueng sampéng, leumai padum. Beutôi, leumai 57. Mai droeneuh han jeuet basa Arab, neulop aju bak teungoh, ka abéh urusan. Neulop aju ka beureh nan, kalon-kalon ju hana tu'oh bék neuh, teungku baca tanyoe simak. Itanyong lé nyan di sampéng pat, jaroe meunoe tunyok. Ka eu keudroe keunan. Kana kitab ikeue, kalon ju mantong. Han jeuet bék. Pokok jih kana pahala ka, kalon. Na tom neubaca Yasin? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watée geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Nyan kon jaroe ngon gaki mantong, ék saksi seuluruh tuboh geutanyoe di akhirat menjadi Saksi. Geutanyong bak mata singoh lé Allah Taala, "Hai mata, kah peureunah kupeuduek bak si pulan seulama umu jih? Peue tugaih kah mata?" Geutanyong bak mata. Meunyoe na roh taeu teuh kitab, iseuôt lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Ka abéh urusan. Man lagèe tanyong lé Allah Taala, "Jeuet keu kah?" Masalah jeuet kon mata, nyang jeuet babah. Babah ka geukunci. Ka glah mata, adak teukeudi geutiek lam nuraka, mata ka seulamat. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, peue tugaih kah lam donya?" "Kumat kitab." Ka glah jaroe. Geutanyong bak gaki, "Hai gaki, ho kajak?" "Kujak u dayah." Ka glah gaki. Geutanyong bak punggong, "Pat kaduek?" "Lam balèe." Ka glah punggong. That jai seulamat. Bloe aju kitab. Nyang na péng, ci deungö, nyang na péng neubloe kitab, beuleu neubloe. Adak hanjeuet neubloe ju, mahli neubloe, nyang na neususon ju i rumoh. Ijak gob bai kalon, masya Allah, nyoe sang alumni Ulèe Titi. Padahai nyoe bak Titi nyan lé-lé keudroe wadeue. Paleng kureueng ukeue jeuet tapeugah keu aneuk, han malém geutanyoe malém aneuk, han malém aneuk malém cucoe teuh. Pakon na kitab i rumoh, ci teh sigoe. Singoh jeuet takheun bak aneuk, "Hai nyak, beujeumot kajak beuet, ka eu ayah keuh, ayah keuh nyoe. Adak toke-toke, adak toke padé nyak, ka eu kitab." Tatunyok teuh kitab. Tatunyok ateueh ki, peugah reman-reman kèe jameun nyan kitab. Maka hana itanyong lé aneuk, jeuet na ayah. Meusti teukeudi itanyong. Itanyong lé aneuk, "Droeneuh jeuet na ayah?" "Oh, nyan kon urusan kah, kusipak kajak eu ma keuh." Bloe haji. Ya. Bloe ju kitab beuleu lam rumoh peuduek ju na hanjeuet baca tan. Na pahala patéh nyang bak balek pai. Daripada tajak bloe nyang hana manfaat. Tajak bloe majalah, tajak bloe koran, kan hana manfaat. Bloe ju kitab peuduek rumoh. Bloe bom sabah lat-lat beulabang. Hana meuratéb tan ni. Bah maka le-le bom sabah ngon karu tameuratéb. Bloe aju. Bloe Quran peuduek-peuduek lam rumoh. Aci neukalon bak bab Facebook ka le tuléh kan na rumoh nyang tutong, rumoh tutong tapi hana tutong Quran. Neubloe beuleu Quran. Watèe neupajoh lé apui hana tuho pajoh mandum Quran lam rumoh. Ka? Meunyoe meunan laba that tanyoe na aneuk lam peundidikan agama, maka jak, neujak aju u dayah keunoe. Oh, Teungku, lôn hana kitab. Hana kitab, neumé buku. Watèe geuseumeubeuet waled tanyoe neuduek neutuléh. Tuléh. Hai Teungku, lôn hanjeuet kuteumuléh, Teungku. Hanjeuet neuteumuléh, bèk neuba kitab, bèk neumé buku. Peue cit neumé, Teungku? Neumé bantai. Kok mudah, Teungku. Cok bantai sak lam geutiek. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Tugom ju jaroe com. Geutanyong lé Walid, "Ho neujak?" "Lôn jak beuet." Raya that kitab goe. Hék that-that, Abi, Walid, Abi soe nyang neuhôi keu gurèe tanyoe. Hék that-that, Abi, nyoe lôn woe di blang, Abi, ka seupôt lôn woe cukôp hék. Lôn bak lôn pike keu beuet ka keu lôn jak, cit nyoe keu lôn ba bantai-bantai, kadang teungeut Abi peumeu'ah. Beutôi lé Abi gèt, bak sagoe woe duek. Aduh, ju bak sagoe keudroe teuh. Meuteumeung deungoe meulimong minèt ka jeuet. Ai lheueh nyan dudoe teungku geuseumeubeuet, itanyoe taseumuplah. Teungku lalè kheun kitab, itanyoe taseumuplah joh. I teungku lheueh lhèe ôn kitab, itanyoe lheueh lhèe ôn bapeuen. Habéh nyan sallallahu, preuek teukeujot, beudôh mat jaroe, ya Allah. Itanyong lé gobnyan, 70 rakaat seumayang sunat. Peue payah that. Nyan, meunyoe meunan laba that gampông droeneuh na dayah, na masjid, dan na rumoh aneuk yatim. Maka alhamdulillah, malam nyoe ci neukalon, geutanyoe nyang na lam gampông nyoe, nyang bak dayah nyoe, nyoe ka singkat lôn dua peugah, tapeurayeuk Maulid Nabi, walau geutanyoe ka beurada nyoe sang itamong malam-malam Jumat nyoe ka habéh Maulud. Ka itamong Rajab tanyoe. Berarti ka terakhir that Maulud tanyoe malam nyoe kan? Ma meusti teukeudi tanyong gob peue Maulud ka inoe hat. Hana peue taseuôt ju Maulud Nabi Adam, peue masalah. Ka? Pakon tapeugét keu ceurita Maulud malam nyoe mantong ka terakhir. Hai, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Meusti na ureuëng tanyong, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku? Göt lahé Nabi. Hai Lailatul Qadar kon treun malaikat, Teungku. Man lahé Nabi hana treun malaikat. Watée lahé Nabi Muhammad, lôn peugah bék ôk mantong nyoe kareuna ka jula. Tanazzalul malaikatu waruh. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu waruh, turunlah para malaikat. Ada yang mentafsirkan waruh, ruh itu termasuk malaikat Jibril, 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 treun mandum. Soh langét treun keunoe bumoe malaikat, geujak peumulia Nabi geuta, peumulia Nabi tanyoe. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep, donya nyoe teutôb ngon sayeuep malaikat. Ubena jén Iblih nyang na di langét meusaboh han jitreun. Rupanya ka teutôb donya ngon sayeuep malaikat. Rupanya Iblih nyang na di langét raya that-that iklik. Inoe iklik peue imoe ikheun. Klik ngon mo saban. Imoe Iblih raya that-that. Maka Iblih na padum-padum boh teumpat nyang raya that imoe. Teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Teumasok nyang paleng rayeuk imoe Iblih adalah watée lahé na, Iblih imoe. Susah Iblih lahé Nabi. Nyang keujeuet watée tapeugét Maulud nyoe hana mandum ureuëng seunang, walaupun di Aceh syariat Islam, mayoritas Islam, tapi na ureuëng nyang hana seunang keu lahé na, an beutôi. Tapeugét khanduri tsunami tasie leumo 50 boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri tsunami? Hana. Tapeugét khanduri blang tasie leumo 10 boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri blang? Hana. Tapeutreun aneuëk tapeugét khanduri tasie leumo meulhée boh. Hana ureuëng beungéh. Tapeukawen aneuëk tasie leumo. Hana ureuëng beungéh. Tapeugét khanduri laôt tasie keubeue-keubeue, hana ureuëng beungéh. Tapi watée tapeugét khanduri Maulud, cit kana bak-bak media sosial, kana ureuëng tuléh bid'ah. Bak laén pakon hana ureuëng kheun bid'ah, pakon bak Maulud nyang na teuingat keu, na peue hana? Na. Di Banda Aceh na peue hana? Na. Tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah mengada-ngadakan, "Man ahdasa fi amrina ma laisa lahu minni fahuwa raddun." Itu adalah bid'ah. Al bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Igaknya nyang na jeuet kullu nyan mandum kuliah. Bak kamoe ureuëng beuet na kullu nyan juz'iyah hai bangai hai. I kamoe kullu nyan kon mandum, na kullu ba'dhi bak kamoe, kullu siteungoh. Kon mandum bid'ah. Bék kajak peugah lé kah mandum bid'ah, kullu bid'ah dalalah. I kamoe ka jameun jeuet meuatayan. Tapi Tapi ternyata nyan modal awaknyan tiep uroe gadôh kheun-kheun Maulud Nabi bid'ah, muphom ureuëng peugét Maulud asoe nura. Na kan? Maka lôn peugah bunoe Iblih raya that imoe watée lahé Nabi, that beungéh. Nyang keujeuet teumasok Iblih nyan beungéh keu lahé Nabi. Watée neutreun malaikat ci neukalon mi, lôn peugah beu. Rupanya soe trok malam nyan watée lahé Nabi. Kembali kepada kitab Barzanji. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan seungab, seungu, teunang, meusaboh binatang hana meusu. Aneuk watée lahé Nabi? Watée lahé tanyoe Teungku kon meusaboh gampông, saboh rumoh ju karu lé phon kon. Nyang peurtama karu mai watée geuneuk peulahé jih. Imai, aduh, Allah, aduh, aduh, sakét that, Allah. Nyang meusina ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Jawaban meunoe pasti geuseuôt, "Hale, hale, hale, beurangkajan hale." Watée teungoh seuôt, watée teungoh sakét geuseuôt, "Han, hale." Bluek lheueh lahé tatanyong lom, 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 lom. Maka tanyong lé ureuëng, na ureuëng seuôt lagée nyan Teungku? Na. Di ureuëng gampông lam Bunot tatanyong bak ureuëng nyan, "Droeneuh padum boh sinyak ka?" Geuseuôt, "Peuet Teungku, inong ban peuet." Hawa ku agam saboh teuk, ka hawa lom. Ya kan? Maka sakét that-that watée melahirkan, kok brat sakét, meu sakét that-that. Sampai-sampai na nyang meuninggai bak geupeulahé aneuk miet, ya kan? Sakét that, biet-biet sakét. Kamoe inong nyang na rasa, droeneuh ureuëng agam hana teuma rasa. Teuma droeneuh Teungku pakon neuteupeue sakét? Ilôn meunoe lôn peurasa, ilôn peugah studi banding. Meunyoe hawa taneuk rasa, meusti tanyoe agam, hawa taneuk rasa pakiban sakét melahirkan, watée musém boh seutui. Nan turi boh seutui daerah? Watée musém boh seutui, neupajoh boh seutui, beuleu neupajoh neu'ut aneuk-aneuk meu-20 boh. Neutoh teuh ék, ci neutre rasa tiga. Hai. Aci keunoe neukalon. Nyoe lakée meu'ah abi, lakée meu'ah. Walid. Nyoe kaca aqua nyoe na ié dalam. Meusi lôn buka ié nyoe, lôn boh ié, nyoe kaca aqua nyoe tacok tatimang. Na siteungoh kilo? Na? 3 on? 2 on? 1 on nyoe. 1 on ubena raya. Aci neubayangkan mak geutanyoe, ci tabayangkan peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk geutanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe watée itimang lé bidan trok 5 kilo. 5 kilo lé Teungku. 1 on ubena raya. Mak tanyoe 5 kilo geupeulahé tanyoe. Meunyoe seumpat keumbeue dua boh, 10 kilo. Meunyoe lhée boh keumbeue, 15. Meunyoe seumpat keumbar eumpat, 20 kilo saboh raga angkot. Ci neubayang nyang 5 kilo nyoe meusi teukeudi lakée meu'ah iteubiet ék geutanyoe nyoe ubé kaca aqua nyoe. Nyang 1 on nyoe ubé noe iteubiet. Nyoe ubé noe iteubiet ék, han jeuet tatoh i banda nyoe Teungku. Payah lingkeue laôt keudeh lewat Krueng Raya u Malaysia payah jak. Ya kan? Nyoe ubé noe tatoh ék, masya Allah Teungku. Meunyoe lheueh iteubiet, nyoe sikhan uroe proses nyoe kalau nanti iteubiet. Taduek lam WC, hana tu'oh peugah, pi taduek kon, tadong kon. Nyoe meunyoe lheueh iteubiet ubé noe raya ék di Teungku, lagée keunong balsem geuliga bak punggong teuh. Meusi lheueh iteubiet ubé noe puta takheun bak Allah, "Ya Allah, beurangkajan bék lé, ya Allah." Salah-salah ubé noe ék iteubiet u Malaysia tajak payah itimbak ngon laser. Ipanco ngon laser barô iteubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Ijaweueb lé dokto, "20 juta meusti ngon péng tanyoe." Roh takheun lé geutanyoe, "La ilaha illallah, hai Pak Doktor, kupajoh bu di Cot Keueung 20 ribèe, pajeuet ék 20 juta." Peue jeuet meuhai yum ék ngon yum bu? Ikheun lé doktor Malaysia, "Untuk kali depan, balik saja, makan tai saja. Pajoh ék mantong ngon meuhai ngon iteubiet bu lam murah." Ci neubayang deh. Kaca Aqua nyoe hana siteungoh kilo, binoe raya paki mak geutanyoe nyang geupeulahé tanyoe trok 5 kilo, masya Allah, hék that-that. Maka geumawök. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan geuinan geutôi lé mak tuan, "Bèk kamoe lé, nak neuk aneuk dua ka teuma kamoe ratem, la ilaha illallah ka kheun. Bèk kamoe aneuk." Ingat nyang pih geumawök. Na mak bidan. Geukheun lé mak bidan, "Bèk mo mandum ilôn, hanjeuet kupeugah, hanjeuet kukeureuja sapeue." Ingat nyang pih geumawök lom. Nyang habéh gura watèe keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông pih mo. Mandum mo. Nyan kala. Tapi watèe lahé Nabi, hana teurasa lahé. Aminah hana teurasa sakét. Nyan. Teunyata Nabi Muhammad hana menyusahkan gob. Meu ureueng chik geuh hana susah. Maka paleng kureueng udép geutanyoe Teungku ka han ék tapeususah, bah ka han ék tapeuseunang ureueng chik, bèk tapeususah ka jeuet. Geutanyoe kon mandum susah, mak teuh susah, ayah teuh susah, payah peuplueng bak rumoh sakét Zainal Abidin. Trok bak rumoh sakét Zainal Abidin, ikheun lé rumoh sakét Zainal Abidin, han keumah inoe neukirém bak rumoh sakét Zakaria keudéh. I Zainal Abidin sampoe ya oper bak Zakaria, Zakaria ya oper bak si Husein, meuko jih meuoper-oper. Artinya dari rumoh sakét Zainal Abidin ka payah oper keudéh u Medan, peuék ambulan, ba plueng u Medan, ayah teuh até meudup-dup tingat u rumoh. Di mak geutanyoe cit ka jaroe mimpôh bak jaroe geuh. Trok keunan lam Seulawah, trok lam Seulawah bak meuputa-puta, inan meulinggai. Nyan leumo-leumo nyang deungoe dakwah geuh. Nyoe geuneuk sie bunoe han meudeumong lé. Bèk barô keunoe. Ka, peubuet ka keunan droeneuh. Nyan lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi tanyoe. Di dalam kitab Majlisus Saniyah geuceuritakan, Nabi tanyoe lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh bandua blah. Teuôt-teuôt teudong. Teuôt meupeudong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe teuhah babah. Iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ha, ni. Masya Allah, Nabi tanyoe. Ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka troh keunan Asiah. Neubeudôh Asiah neumat, Nabi tanyoe neubeuet. Watèe geubeuet Nabi tanyoe, teunyata Nabi tanyoe meukeumat bak tanoh. Hanya ka geuba nyan dah. Nah, neutiek seudeukah. Nyang hana neuba péng, talo-talo takue jeuet. Tapi beumeuh. Aneuk gadih hana sie. Aneuk gadih lawét nyoe nyan talo ipatui lah bak takue ho taneuk ba. Ka? Hai mi. Neubeudôh Asiah neumat, Nabi tanyoe neubeuet. Watèe neubeuet, meukeumat bak tanoh. Pakon meukeumat bak tanoh Nabi tanyoe? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat tidak ada, ni, maka Nabi tanyoe hana lahé teulinteung. Teungoh geubeuet-beuet nyan neukheun lé Aminah, mak Nabi tanyoe, "Asiah, na lôn Aminah, bèk meunan tabeuet sinyak lôn. Nyeumpat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah lé Asiah, geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh geubalot ban geubeuet, barô teubeuet. Rupanya deuh lah muka Nabi tanyoe cukup bercahaya. Hana meulabô meusineuk darah. Nyan keuh nyang takheun-kheun lé geutanyoe watée bak lamyah talém keunan. Nyang wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah, artinya watée lahé Nabi tanyoe hana meulabô ngon darah. Kan beda that ngon lahé tanyoe. Itanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé ma bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. That jai darah. Geukheun bak ayah, tacok ié dua aneuk, tapeuék keunoe aneuk miet ka lahé, tapi hana kutuho. Geubeudôh ayah geupeuék ié saboh tima. Geukheun lé mak bidan, hanjeuet saboh tima, geuthat jai darah, nyoe darah kayée ka jeubiet lom, bunoe darah batée. Makiban cit, tanyoe peuék. Salah-salah cit peumadam keubakaran payah peuék. Abéh geusiram-siram meuteumeung that aneuk miet, ubé kaca aqua, aneuk miet hana sép buleuen lahé. Aneuk miet meukarat, teubiet ju ineum enchip. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Cukôp tari bèe wangi lahé Nabi tanyoe. Nyan kalon, begitu hebat lahé Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe uroe nyang paleng gèt dalam udép geutanyoe, nyan keuh uroe lahé Nabi. Alheuh nyan barô Lailatul Qadar, alheuh nyan barô Nisfu Sya'ban, alheuh nyan barô Asyura. Di likot nyan malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok malam Jumat. Jadi urutan pertama nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng gèt? 27 Rajab. Pakon gèt keu Nabi 27 Rajab daripada uroe lahé? Karena bak 27 Rajab, Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Itulah hari spesial buat Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan Nabi tanyoe, bèk tapeugah keu ceurita laén ka jula Teungku. Lôn peugah bèk ôk mantong. Trok bak nan Nabi sangat mulia. Nama Nabi Muhammad cukup mulia. Di dalam kitab Kawakib Durriyah, ci Teungku kalon di dalam, bak wassalatu wassalamu, barô phon geupeugah inan, ceurita keu Nabi Muhammad, Allah neumeusumpah, peue sumpah Allah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Aku tidak akan mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang iboh nan deungon nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi Muhammad han geuazeueb lam nuraka. Trok bak nan mulia. Nyang keujeuet droeneuh teuh aneuk, teuh ka ramé-ramé aneuk miet neuboh nan Muhammad saboh. Boh nan lam rumoh tanyoe boh nan Muhammad saboh. Ya agam, bèk ya inong gabuek gob. Ya inong teuh lewat teuh nyang lé gob, hana jak Kak Amat. Kutu gaya lôn woe nan Bang Amat. Muhammad, watèe neukhanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngat beureukat khanduri droeneuh. Watèe rapat-rapat di gampông, neuhôi nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan, ngat beureukat rapat nyan. Tapi nyang nan Muhammad Tok, nan deungoe? Nan phon Muhammad Tok. Maksud Muhammad Tok nyan bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, Muhammad ju. Bèk nanti watèe lôn peugah Muhammad Tok, ni tanyong, nyoe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Neuundang nyang nan Muhammad tok pajoh khanduri rumoh. Nyak beureukat khanduri droeneuh. Geutanyong lé ureuëng gampông lam Bunot, "Teungku, lam gampông kamoe na nan Muhammad, tapi pancuri, Teungku, paki." Keu masalah pancuri, nyan urusan jih, hablum minallah wa hablum minal polisi. Hablum minallah, urusan jih ngon Allah, urusan jih ngon polisi. Teuma bak khanduri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue kan? Teuma bèk neujak undang meunoe, "Assalamualaikum Muhammad Pancuri, enteuk malam neulangkah bak rumoh na khanduri." Itu, ya lét ma neujak. Aci neu lôn peugah keulebihan Muhammad beuh, Nabi Muhammad. Maka hanjeuet ejek-ejek nyang nan Muhammad. Meusti taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek. Keunan ikheun-kheun lé aneuk miet, "Muhammad bheng toh geunteut teukeujot kaméng." Hanjeuet kheun nyan. Dosa. Dosa. Meusti na aneuk neukheun-kheun nyan neucuti bak abah. Hanjeuet ejek-ejek. Seubab sifeuet tanyoe lagèe nyan, Teungku. Itanyoe meunyoe ata gob han taejek, ata droe teuh taejek, Teungku. Nan gob han taejek, tapi meunyoe nan droe taejek. Hana patéh ci neu-eu buet lagu benda. Lagu gob tanyoe na tom taejek. Meusti lagu Ayu Ting Ting pernah iteubiet ka viral, jameun yôh gohlom na HP ka viral. Ke mana, ke mana, ke mana? Ke mana bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Na? Hana kan? Lagu gob han taejek, tapi lagu droe taejek. Ci neu-eu beuh lagu droe. Lagu nyang pernah viral, jameun viral. Lagu nyoe Teungku meusti takheun di sampéng Teungku Imum, Teungku Imum ék geudeungoe. Jameun lagu nyoe geukheun lam prang, ibeudôh seumangat prang. Teuh geuneuk éh, geukheun lagu nyan. Meusti geukheun binéh hayôn, aneuk miet teungeut, ureueng hayôn teungeut. Meusti lôn kheun lagu nyoe malam nyoe, adak waled tanyoe ngon abi tanyoe ék geudeungoe, han meunyolok, ci neudeungoe beuh lagu beuh, tapi diejek, diejek, nyan nyang aneh. Lagu-lagu hana meusoe karang jameun, tapi cukup viral lagu nyan. Ci neudeungoe lagu lôn kheun beuh, ka deungoe nyak beuh. Beuthat trép ka awak keunoe lagu ka bunoe ka. Ka deungoe lagu tu beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, ni. Meujampu mirah. Putéh kuneng meujampu mirah, ék gajah meukan gajah ma jipeulara. Lagu nyan lagak apa na? Lagak kan? Tapi dia, sebab pakai ejek lagu droe teuh. Lagu gob han taejek. Maka tanyoe lagèe nyan. Trok bak nabi-nabi droe teuh taejek. Padahai ci neukalon keulebihan Nabi Muhammad, lôn peugah beu cerita. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue nabi? Nabi Adam, ka ya? Nabi Adam nyang pertama, nyang terakhir Nabi Muhammad. Soe mulia Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Leubeh mulia Nabi Muhammad nyang terakhir. Abdul Wahid na lam Quran boh hana? Pat? Bak ayat kursi, bak surat Al-Baqarah. Ilahukum ilahu wahid. Meunyoe meunan Abdul Wahid na lam Quru. Abdul Somad nyang pidato-pidato na lam Quran peue hana? Pat? Bak terakhir. Bak qul huwallahu Allahus samad. Meunyoe meunan Abdul Somad bak, soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ka hana meupeue deh. Ka hana meupeue lôn roh nyang kuat nyoe. Hana payah seuôt lé ri. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad nyang hebat, Abdul Wahid ngon Abdul Samad nyang hebat, ka teulah lé dah tanya. Ka Allah neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Allah neularang han neubi pajoh boh kayée nyang na lam syeuruga nyan sibak bak kayée. Boh kayée nyan han geubi pajoh. Rupanya Allah neupeugét Iblih, nyoe singkat lôn peugah kareuna ka biasa tadeungoe, tapi nyang peureulée keulebihan Nabi Muhammad. Rupanya neupeugét Iblih lé Allah, ibeudôh Iblih irayulah Nabi Adam supaya geupajoh boh kayée nyan. Akhirnya Nabi Adam roh neupajoh boh kayée nyan. Iboh nan lé Iblih boh kayèe khuldi. Watèe lheueh neupajoh lé Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Akhirnya, neucok ôn kayèe syeuruga neupeugöt ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugöt do, peubuet do-do droe. Ijih meunyoe han jeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Storing bacut. Satu. Aci neupeubuet efek beu udeb. Ka? Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, Iblih, Nabi Adam geupeutreun u donya, dua ngon Siti Hawa, saboh riwayat Nabi Allah Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Rupanya Iblih nyan nyang rayu Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun cit lé Allah keunoe u donya. Watèe geupeutreun Iblih nyan nan tuho ijak Iblih. Nah, u laôt. Iblih ijak u la, peubuet Iblih u laôt. Ha? Mancing mania. Kan ijak keumawé Iblih. Ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Peue ta ipeugah bak eungkôt lé Iblih. Eungkôt, Nabi Allah Adam ka geumurka lé Allah. Nabi Adam ka keunong kutok Allah, meunyoe basa tanyoe. Rupanya Iblih ijak peugah keujelekan Nabi Adam bak eungkôt. Eunteuk jeuet ka teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya watèe ideungoe lé eungkôt teungku, meujak peugah teuk ban saboh laôt. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah, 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 ka peugah ban saboh laôt. Rupanya supaya bèk panyang lé, bèk trok u darat mantong peugah ceurita nyan, maka Allah geucok eungkôt, geutarek teuk lidah, geupinah lidah bak, nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Nya kan? Eungkôt na lidah? Mana? Laén mandum na lidah ni. Kaméng ubé raya lidah. Leumo ubé silop Swallow lidah. Keubeue ubé silop Mirado. Tapi eungkôt hana, meunyoe hana patéh singoh beungoh neupreh mugée, neukheun bak mugée. Mugée! Kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet, mang kusuet lidah droeneuh. Eungkôt geupinah lidah gara-gara peugah keumupat keu Nabi A. Nyan. Apa artinya? Geutanyoe nyang galak mupat, watèe maté, singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Ureueng nyang galak mupat, di akhirat geupinah lidah. Nyang abéh yo tilom nan teupeue, kon di akhirat geupinah lidah. Watèe maté geupeukreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo. Watèe maté. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Geutanyoe teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Geutanyoe mantong tasot. Oh. Beutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadeh maté meuhan. Kèe meukarat ku Honda, Honda gob pakai. Nah, nah. Nyang yo teuh nyan. Rupanya Teungku, Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe geuklik, geumoe. Mo tapi-tapi un, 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 geumoe. Watèe geumoe Nabi Adam Teungku, rupanya ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe laôt. Pakon le that ie mata Nabi Adam? Kon sibuleuen dua buleuen geumoe Nabi Adam. Tapi ada riwayat bercerita, hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam geumoe, menangis Nabi Allah Adam. Ya, klik sabe-sabe Nabi Adam. Pakon geuklik? Teuingat gara-gara pajoh boh khul, sigoe salah rab 300 thon geumoe. Geutanyoe rab 300 thon salah meusigoe tan tamoe. Rupanya Nabi Allah Adam ka keu bak geumo-mo nyan ku, ie mata cukôp jai, barô teuingat keu Siti Hawa. Oh, maho Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Geujak Nabi Adam. Maraya that su tapak geuh teungku. Nabi Adam raya, gaki raya, tapak raya, maka su tapak raya. Meunyoe su tapak ubeut, nyoe upin dan ipin. Neubeudôh neujak sabe-sabe ho keu Nabi Adam, keudeh u barat. U barat keu. Rupanya uroe cukôp tutong, bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, su'um lam ulèe troh lam tapak, nyan ban Nabi Allah Adam neujak sabe-sabe hana pat piôh teungku kareuna hana kaphé watèe nyan. Hai kaphé-kaphé nyan hana lom. Kaphé bak meungkak kupi. Hana pat piôh neujak sabe Nabi Adam lam uroe tarek neujak seutôt Siti Hawa. Akhirnya, trohlah Nabi Allah Adam keudeh u kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, rupanya geukalon bukét saboh raya lé Nabi Adam. Maka beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan, geumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn ngon Siti Hawa." Rupanya deuh geukalon Siti Hawa idéh. Maka bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét, rahmah. Artinya ya, bukét kasih sayang. Nan teupat lé. Lewat Larabo keunan. Hai musi dari Larabo neujak nyoe keunan, di kapai keunan daerah Blang Bintang. Nyan meunyoe na neujak u haji atawa neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh teungku, tugu raya. Ilôn tuan 2014 uroe jih salah ék teungku. Watèe 2016 lôn jak umrah, lôn kalon teuk rupanya na reunyeun rak keue meunan seumén jipeugöt untuk ék u ateueh bukét nyan. Ilôn watèe 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn ék rak likot. Kon lôn mantong, ramé ureueng ék. Batèe taék cukôp payah, até aneuk batèe payah tabloh aneuk batèe, tagilho bibir raya aneuk batèe taék. Rupanya na lôn kalon pamflet ituléh meunoe teungku meunyoe basa geutanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cicu teungku. Ternyata watèe trok watèe taeu bak tugu nyan, ka peunoh icu. Peue ta ituléh lé ureueng nan teupeue ituléh? Ureueng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong tuléh nan ureueng agam, awak Arab tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak India tuléh laju. Ilôn trok keunan ka keuh han lôn jeuet tuléh, ku hana pat tuléh lé. Ilôn han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, ateueh jodoh gob. Ulôn takot jodoh gob rhot keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai tampoke nyan. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoa. Karena Nabi Allah Adam geumeudoa, maka na ureueng taleueng tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek aneuk batèe ateueh bukét nyan meudoa ku. Peue ta ilakèe, nyang meunoe ilakèe. Nyan aneuk miet muda-muda trok keudeh meunoe ilakèe ku. Nyan ka lheueh lôn prediksi pasti meunoe ilakèe. Nyoe basa tanyoe meunoe ilakèe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang ka mantap doa. Cara meudoa jih dua macam nunggu. Nyang bèk dua macam doa. Cara tameudoa nyang bèk dua macam. Artinya nyang bèk dua macam nyoe, nyang pertama bèk terlampau umum that tameudoa. Nyang kedua bèk terperinci that. Nan doa. Terlampau umum that, bèk. Meusti meunoe ureueng meudoa nyoe terlampau umum. Ya Allah, ya Rabbi, neubi aju, ya Allah, peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana kupeugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan umum that. Allah Taala dumpeue geuteupeue, tapi Allah geulakèe bak geutanyoe beutapeugah. Maka watèe peureulèe tapeugah nyan, maka geupeurunoe teuk dalam doa, meunyoe peureulèe umu panyang, tameudoa, "Allahumma tawil umurana," neubi beupanyang umu. Peureulèe beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Peureulée beukaya. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina, aghnini. Neupeukaya lôn, ya Allah. Oh, peureulée geutanyoe beuna peurumoh nyang gét. Rabbi habli, lakée beuna aneuëk nyang saleh. Rabbi habli min azwaji wa zurriyati qurratan a'yun waj'alni minal muttaqina imama. Peugah bak Tuhan, peureulée aneuëk nyang saleh. Tapi bék peugah umum that. Ya Allah, neubi ju droeneuh ka lôn teupeue ilong na upalé Al-Fatihah. Hanjeuet. Jangan terlampau umum dan jangan terlampau terperinci that. Halôh that cara meulakée. Nan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh ilong beu-ék kupeugét limong boh kama, pintoe bak dama, iti dalam TV LCD merek AC Toshiba. Bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan terlampau terperinci that. Trok bak rak tajak peugah bak Tuhan. Pingan-pingan peugah model bak Tuhan. Pingan merek keudaong lom, ya Allah. Hana payah peugah lé, ya Allah, neubi rumoh ilong beuraya, beupeunoh asoe dan isinya ka jeuet. Lakée peurumoh bak Tuhan, bék sampai halôh that. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, nyang putéh, nyang cantik, nyang salehah." Ka jeuet. Bék sampai habéh peugah. "Ya Allah, neubi peurumoh beutari, ureuëng lam beunot paya. Kulét beuputéh, aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, mata beubulat, bak binéh keueng beuna ék lalat, alèh nyan tumét beulagée boh manok gampông." Nyan halôh that. Maka nyang muda-muda trok keudeh lakée nyan, "Ya Allah, neubi keu lôn dara barô nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah." Al-Fatihah. Nyan nyang muda. Nyang gadih-gadih, beleh nyoe teuh gadih. Taban hi mandum ka. Antoh lawét nyoe nyang ka limong boh aneuk miet bulée keuneng raya geuh nyan ngon gadih. Nyan nyang gadih-gadih trok keunan bak Jabal Rahmah lakée cit, "Ya Allah, neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe trok keunan lakée cit. Mampu lakée Teungku? Lakée jodoh. Mangkana Teungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua, geuh peurumoh likot, geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Geuh nyang meudoa, doa BO. Lam até baca doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salehah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng lam bunoe paya, meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot anda geudeungoe geuthot. Amin. Rupanya di peurumoh likot na doa droe cit. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Bunoe ka lheueh kheun amin. Ui, malaikat, bunoe amin nyoe ka peugah laén lom. Kuantok ulée bandua ngon lakoe keuh dibiat tham deh. Ka. Hai, hana deungoe lé yo. Nabi Adam, óh lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa, neubeudôh neutreun jak meurumpok ngon Siti, di teumpat pertemuan Adam dan Hawa, geuboh nan Padang, nyang keu teumpat wukuf. Maka al-hajju Arafah, haji itu adalah wukuf di Arafah. Maka ureuëng nyang hana wukuf kon haji. Maka ureuëng nyang jak umrah hana wukuf kon haji. Bahasa tanyoe haji kecil. Maka teukeudi geutanyoe watée wukuf di Arafah nunggu, nyan meunyoe teukeudi sakét teuh, beusakét teuh iba keunan lam Padang Arafah. Maté, beumaté teuh lam Padang Arafah. Nyan barô iboh nan haji tanyoe rupanya. Nyan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka keuh watée meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak barokon? Bak rumoh soe kapiôh? Ngon soe kajak?" Hana ureuëng lom, cit dua geutok. Maka watée meureumpok Teungku, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka meuzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang... Nyang keunyan bak babah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Hana pre-pre, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna," meuthon-thon ka inan, meuploh-ploh thon ka. Rupanya Teungku, pada saboh riwayat, barô geutueng doa Nabi Adam. Dikala Nabi Allah Adam geutawasul doa, geukayét doa, ngon peue geukayét? Ngon nan Nabi Muhammad. Geujaweueb, geududoe geutamah doa lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Pat katuri golom kupeugét? Barô phon geupeugét cit Nabi Adam. Laén nabi golom geupeugét. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam, óh lheueh Nabi Adam, Adam, Idris, Noh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya, Isa, Musa, macam dum cukôp treb ilée. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Tapi Nabi Allah Adam geumeudoa langsong ngon Nabi Muhammad nyang penutup. Maka Allah geutanyong, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. Fayanfukhu mir ruhi. Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Allah Adam, rupanya roh nyan iék dari ujong gaki sampai trok bak reukueng. Watée trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Nan teupat lé tiang aras? Bak langét nyang... Nan teupat langét keutujoh? Di ateueh langét keunam. Rupanya meutuléh bak langét nyang keutujoh bak aras. Nyan peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Alimtu," kheun Nabi Adam, "lôn teupeue ya Allah, karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu ya Allah. Maka neupeuamphon desya lôn ngon beureukat Muhammad nyan, pasti Muhammad nyan sangat mulia." Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, nan mantong golom geupeugah lé Allah, tapi ngon beureukat nan Muhammad geupeuamphon desya Nabi Allah Adam. Maka malam nyoe geutanyoe mandum talakée deungon beureukat nan Nabi dan beureukat nabi-nabi sigoe teuk, karena Nabi sudah lahir dan Nabi telah wafat. Geutanyoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Talakée bak Allah, meunyoe geupeuamphon desya Nabi Allah Adam, beugeupeuamphon kamoe lé Allah desya umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama malam nyoe talakée beuamphon desya lam kawan nyoe ureuëng nyang paleng raya desya. Nan